Rabia! Rabia! Aba ala yuya ya. Aba bɔ aya bɛ duu. Ayi ni bi sa chaŋ. Hey, hey, Mati. Zamia. Ti chɛlila o ba puhi A bi niŋ adichi. Bɔzuɣu ka a lee bi ʒi ʒiri ka ti ŋun chaŋ ka ʒiri ni ŋumbɔŋɔ chana? Ba, ŋuni n-yɛli ma ni ti chaŋ ti puhi o ba? Ma siri ka bɛ yɛli ma ni ti chaŋ ti puhi o ba. Ŋuni n-lee nyɛ amiliya ŋɔ ka a yi yuŋ ka bi ʒi ŋun yi ka ʒirila di chaakuru Mba, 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 n je a niŋdi shɛm ŋɔ maa, a niŋdi shɛm ŋɔ maa, a yɛn bola dimi niŋ bɛ sunsuuni maa. Ka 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 she nɛma ka shɛnto ka bi shɛnti shiri. A buhi o ka o yɛn bi shɛnto. A bi she. A buhi o. A bi she a bi she. N ku kpahindami. Ŋun ŋɔ ŋun deei daalifa maa ni mali yaa maa ka a dol o ka bi garigiri ŋun N ba so o ka alifa so o ka alifa so o malila biɛhi suŋ o mi malila gbubbu. A daalifa ŋun be gburi ni la. N ba a ni wula baŋ ni o mali daalifa nima a dol o mi gɔra. A daalifa ŋun be gburi maa ni la o yɛla ka di nyɛla a lan bɔŋɔ. N ba naanzu n je a niŋdi shɛm ŋɔ maa a yɛn bola dimli niŋ bɛ niriba ayi maa zuɣu. Ale. N chaŋ ya. N gari kpɛri ti yɛ nɛma. N ba abu ni yɛli ti chanila o ba pubu maa. O ku chaŋ. Ai n ba m bi bɔri la kpɛm ka ti chaŋ. Ai n ba di niŋdi la. Ai n ba chaŋ o kpee. Ai o o o o zaŋ o bahi. N ba n je la n je la. Zaŋ o bahi n ba di niŋdi la. A mini ba ʒi maa m mini ni zaŋ o. N ʒiya lu n ba maa ni yini lu a ma. Ai n ba zaŋ o bahi. Gari ti. Ai n ba di chiko ai chiko lolo n ba di niŋdi la. N ba di niŋdi la. Sidika, ah, a ʒila kpɛŋ ŋɔ gba ka man na bɔri a shee. Sidika, n yɛn ti la fresh tomatoes palli ŋɔ zuɣu ka n yɛn yɛli a ka gbaai da tomatoes maa ka kana palli zuɣu. Sidika ŋun ka ŋun ka a man ka a niŋ o bee a a a tumda dama maa maŋ mi ni a ni la shɛli maa di yi ku nyɛ daadam ka ŋun tɛhimi ni ŋun ka Mama la bee la Mama baŋla di puuni sama ka a zaŋ tari ma. Ka a mi laba ka a na yɛn ni nyɛ n maa di saha wula yi chaɣ m-ba. Ka a yuli maa gbuni. To din kɔŋko. A mi ni baŋla di ŋmana yaa ka a zaŋ tari ma. Sidika. Kamani yɛtɔɣ binyɛr shɛŋa beni yaa eh? A ni ku niŋdi binyɛr shɛŋa ka ninsal shina maa di pala n-zɔra. Di mi pala a ni tooi bu ma ba ka ku niŋda ka n shina maa. A wumya? Eh, bee di di bi tumi ni n chɛbisa ka n kana ti chɛbisira. Bee di yɛla maa yɛtɔɣa yoli ka di yɛla? Eh eh, m bɔrila a yuli. Mali yuli tuhi pam gba daa bɔri. Ka a jinjam ŋɔ ni nyini ku tooi lan li. Maa ku tooi lama gba. Ai, man bɔri yɛtɔɣa. Ihi, yaa ku tooi lama. A yimina ti chɛbisi ma ni a chaŋla kamantoonsi dabu. To chaŋ ti daai kamantoonsi bee nyini ka n yɛli. Man mini a ŋuna ti lari. Ai. Yɛm mini a ŋuna ti lari. Nyini lee ku zaya ŋɔ kaman bɛ lahi nyini n-lari maa. A bari ʒiya kuya ni a bari ʒiya lariti dama nyini bari dama shini maa yɔri shɛm polo. Nyini lee ku ŋmani lari ŋɔ so laa. Rabia. Ni wula? O ku ʒila kpe ŋɔ maa kaman ni yila ni chaŋ ti da tomatoos maa ka yɛl o yɛn yɛn dula palli ti da tomatoos ka kana. Ka ku ŋmaligi m-bi paai kpe ŋɔ ka o ku lan kuhi ka tom yɛli ma ni ŋun gbuni yɛm sheege nyin gbuni bimbo nyin lee ku zaŋ o kaman bɛ niŋ a yɛliyɛli nyin bɔri ni a niŋ. Sidika, bɔ niŋ ka a niŋ? Ka ŋun kaman la. A daŋ tooi lama. Game ka n ŋmɛra ka di kuma la kam la. Ka a na yɛn ni nyin gbuni ŋɔ maa ŋun ka a yɛn niŋ? Ma ka a suhu lam. Yɛm shiri o ʒiila maa lana ba. Hey, nyini. Sidika, wula ka n daa yɛli? Paɣa maa nini ka chɛ o. Eh? Pa kpe m-bala. N daa be ya miri ka a chɛ ka a nini kpi ŋɔ. Ka ti ba nyaɣi yili ŋɔ ni m-bɔri ni a yɛli niriba yɛtɔɣa yɔli. Bɛ ka laa? A mi ni o daalibarika ni ka a ti ʒi a ni ʒi yili ŋɔ maa. Eh? O dahiri barika ni ka a ti be yili ŋɔ maa. A mi ni ba. O ma ka ya ka ti ti nini. Eh? A pa bala nyaɣibu n yɛri ka ti ti nini. Be ka la? Ka so m baaba m baaba n ti o lala soli maa ka o niŋdi o niŋdi shɛli di di pa m baaba zuɣu sidii ka a di pɔri pam a di pɔri pam Nyama chɛ ka zuŋɔ zani a tariga pa maa nini ka chɛ daa di a wumya eh ŋun ka tura eh Nyin bi niŋ shee ma maa ma di tu ni n gba tam. Ka n yɛli ka n yɛra lan yaa maa maa ni bi yɛrimi ka a wumda lan yaa maa noli ka nya yaa lan yaa maa noli ka a nyɛ nya ni yɛn niŋ a binshɛɣu bi shi ku chaai muni a tooi a kpee n-bala bi chaai muni a tooi A noli maa din pun wɔɣimi di zuɣu a ni niŋdi maa man bi nyari li gba. Sheeji. N yɛliya man gbuni n yɛli kura kpɛ musi a lee ku kpuɣi zuɣu lala eh ma shitɔŋ a ni daara du o shitɔŋ mali yaari ni wula ka a yina ti ku kpuɣi zuɣu. Silika Bɔ lee ku tuɣiri a mini Radia? Eh? A ma mini o bi zabira. A mini o bi zabira. A yɛn ni ʒili ya zuŋɔ maa yaa, m ba kani. M ba maa yimi. Din chɛ ka n zaŋ ya ʒili ŋɔ maa. Saha shɛli kam zaa, naŋgban kpeeni yi ti ku yɛn ŋme dundɔŋ ŋɔ ni bee problem yi ti ku yɛn kana a mini o sunsuuni, nyini n-kɔɣisiri li. Ka di nyɛla ŋun yɛra. Chaŋ, a chɛ ka n yɛli ka a yɛra ni n nya ka a baŋ ni n nya la. N yɛra yɛtɔɣa ka a labisiri ma. Nyin ŋuni? A tɛha ni a mali hal shɛli ŋɔ, o di malila a hal nima, a naan kpɛra dundɔŋ ŋɔ ni. A ni mali hal shɛli ŋɔ maa, o di yɛn gbubi lala hal nima, a naan ku kpɛra dundɔŋ ŋɔ ni. Amaa o ni mali suɣilo ka mun o kanna a sani ni daa na bi bɔh a gba, m min o daa kanna a sani ka a maŋmaŋ mi li. Ti mi kana a sani gba ka laɣiri ka n sani ka nyɛ o sani ka yɛn deei laɣiri ka o di bi bɔri a kpɛbu na, o di bi bɔri. Nyini, wula ka n yɛli? A mi nya ti paɣa ka a ba ma, man yɛli yɛn ba kanna, lan yaa maa noli ka a nya, ŋun yɛli ka a yɛra. Man ya yɛn ba kani, m ba yi beni ka yi niŋdi ka o yina ti pahi a zuɣu maa. Ti a zaa tariga. Nonsense. Man, wula ka n daa zaŋ a yi zaŋ ya shiri tɔŋɔ yɛliya? N daa bi ya yaa piɛla m-bala. O dima ni nyɛ shɛli zaŋm li ti o. Ka a zaɣisi n-chaŋ ti doli sambani ni maa, ka bɛ ŋub a tiŋgbɔŋ ŋubbu, ka nya a yi ti nya a yɛn ʒimi ŋubiri tiŋgbɔŋ bɔri vuri bee ka la. A bɔri a piɛri maa di kul nyɛmi ŋmali. Lan tam a noli maa kanna. M ba beni ka a niŋdi ka ku shina, ka ku chɛ ka a niŋdi a yuli ka a ku nyɛ galigali maa. Niŋm zuŋɔ o yiya, niŋm a ni niŋdi shɛli maa ka a yi ni yɛn niŋ a binshɛɣu. Chɛ ka zuŋɔ ka di zani a tariga, man yɛla yo kani. Zuŋɔ ka di zani a tariga yi ti lahi nya ka a mini o problem kpɛmi sunu ka di nyɛla yi taɣirila tab zuɣu bee a yɛl o la yɛltɔɣa yoli dindali maa a ni kahi nɛma n-yi yɛl o a wum ni yɛla yɛltɔɣa shɛli maa yɛ dindali maa a ni kahi nɛma n-yi yɛl o ŋɔ nyin dee bi chɛ zabili a mini o sunsuuni naawuni a ku nyɛla zab piɛla dundɔŋ ŋɔ ni. Di zuɣu a diya paai suɣilo. N mi ka a pun mali suɣilo saha shɛli kam zaa n yɛl a mi suɣilo lan nya. A ni ku zaŋ suɣilo sali kam, n na ku beni hali ka n ti booi ma, n na ku gbibi lala suɣilo. O ku niŋ a kam ni kam m ba maa zuɣu, n kpaŋ suhu ni di yɛli shɛm. A wum ni yɛli yɛtɔɣ shɛli? M bi bɔri ni shintɔŋ be a mini sunsuuni. O ni ku niŋ a kam, nyin zaŋmi suɣilo. A bi yɛli ŋun la fa. Ti niŋ ka ninsal kpali maa mali. Ka ninsal ŋuna niŋ wa? N-niŋ wa la? Ni bi chɛli sɔŋ ka bi nyɛli sɔŋ ma yi yɛn yɛli yɛli ŋɔ n ku nyɛ nasara kaman kaman ni chɛ ka bia ŋɔ baŋ ni ti yɛn yɛli n ku nyɛ nasara to zuŋɔ ni chɛ ka a baŋ ni ka paɣa yino kɔŋko n dɔɣiri bia maa yɛn shee je ya amaa bia ŋɔ maa ni dii shini o yaa Naawuni Sidika Sidika! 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 Amaa bini maa yaa ninsal ni shiri a ti bɔri ni a zaŋ o leei house girl a sheegi tali bɔzuɣu a kala a kichin ka m mali n kichin. Ka bɔ zuɣu ka a yi chɛ a kichin maa m-bahi, ka kana n-kpɛna kichin ni, a mi saɣim binkara ka a duli ti ba, ka saɣim kichin maa bahi n-zaŋ man daɣiri tom zali ba ka yina, a dabili n-nyɛ ŋun bee a piriŋgi n-nyɛ ŋun, ka a expect ni lala niriba maa paɣa ŋɔ maa zali. Eh? A din sani, a ni daa kunda piriŋgi ka a daa ʒila piriŋgi kuna yini ŋɔ, bee a piriŋgi n-nyɛ ma? A piriŋgi n-nyɛ ma? Bee a ni kuli lo vuri bɔbu zuɣu a kichin m-bala? A kala a kichin? Tun bi bɔri sheege n-ta ka. A wumya? Yi maa ni ka chɛba Sidika, yi maa ni ka chɛba m bi bɔri sheege n-ta ka. A lahi niŋ kpeensi maa paanli n zuɣu, paanli n zuɣu. A yiŋa ninkura yi kani bee a bi nya wumsibu, nyin di zaŋ li na n-ti pa n zuɣu. A nyaŋ sheegebili pam, paanli n zuɣu. Sheege ŋɔ. Bɔzuɣu ka bɛ niŋ kichin maa dibaayi ka a mali a dini ka m mali n dini? Bɔzuɣu ka a yɛn chɛ a dini bahi ka kana ti niŋ din dini? Wato ni a niŋ ka n gariga n-nyɛ wɔwɔu garigira boo? Sheege. Chɛ zuɣu naa nya ka Sidika. Di ti buɣisi. Sidika bahi nuu maa. Di ti buɣisi li. Sidika bahi mi nuu maa. Di ti buɣisi li. Sidika. A ti buɣisi li. Kom ni di ti zaaha yili ŋɔ. Sidika. Di ti buɣisi li. Sidika bahi nuu ŋɔ. Nyama a nya a buɣisi binshɛɣu. Sidika. Bahi Ibrahim Mubarak ku tooi buɣisi li. Ha! Sidika. N shiji. N ku tooi niŋ bumbo. N ku tooi niŋ bo. Eh? N bela ka wash man ka wum yee maa ka guui kana maa. Wula ka a be shɛm maa? Kana n ku tooi yɛla yɛtɔɣili ka a wum ti ma. Saha shɛli kam zaa mali ku yɛla yɛtɔɣa naŋgban kpeeni ŋɔ n ku nyɛli. Ni wula? Hal gba ka a ti bi nya a yili ŋɔ ka yɛli ma ni kaman o man ku tooi buɣisi ni niŋ o niŋ din simdi shɛli maa bee ka laa? Eh? To a yɛn ni ku yɛra biɛɣu kam n-yɛra maa, to zuŋɔ a niŋmi zani tarigi maa. Yɛ zuŋɔ a niŋmi zani tarigi maa, kpɛm ti kpuɣi a baaji kuli. Yaa kpɛm ti kpuɣi a baaji kuli. Dara, shee a nya o ni kpɛn kichin maa ni n-ti niŋ kichin maa n-niŋ li m-bahi n-niŋ li basabasa bahi shɛm ka dama m bi chabi sani n-chani laamira yɛli ma ti daamira maa zuŋɔ man ku yimi paana ni n-ti duɣi Ka kichin maa di ku tooi zani, ka n kana ti booi ka o vura ni o zani o yɛli ma yɛtɔɣa yoli. Nyam sheegi a kpee n-nyɛ ma. A kala a kichin. Sokam mali o kichin yino. Ka baɣa bɔri o kichin maa ni. A bi niŋ ni A bɔri o noli boo bee ka laa? To cham ti kpaɣi a baaji n-kuli a yiŋa. A suhu maa yi ti maagi ka a ni saɣi ti n-zalisi yili ŋɔ ka a labina. Cham ti kpaɣi a baaji. Chama. Chama! Sheegi bin pii fu, bin puo fu. Naawuni na sola m ma yiŋ maa, m ba mi ka yiŋ ŋɔ. M ma yiŋ maa ti du kpulli maa ni a nya bihi maa ni galisi shɛm. Gabima bi ni. A ku chaŋ, a ni ku tooi teegi n naba n ku n gurim mi duhi. Ka daa mi lala, ka n zaŋdi a n zalisi yili ŋɔ ka a zaɣisi ni a wum li bee ka laa? Hal silimiingi ka a kani. Di bi nya ma, wula ka n daa yɛli ya? N daa bi zaŋ niriba ayi maa zaa ʒini ya, yɛn bi bɔri shintɔni yili ŋɔ. Eh? Yɛn ku saɣi pii kaɣili ti so ka zaŋ dɔɣi ti so. Ka wula ka yin saha shɛli kam zaa a fitina ka yɛn bɔri dindɔŋɔ ni wula? A mi na ku yɛri ka a pahira. Chama, a yi ti baŋ ni a kama ni yɛri yɛtɔɣa n-fo, chaŋ ti kpuɣi a nɛma. Chama, a yi ti baŋ n yɛri a yɛtɔɣa ka a ni tooi fo a nɛma maa, yi naan na ku Ka gurim ka lɔba n-faali buɣim ni gurim maa, a ni niŋda. Bɛn kpee fo ŋɔ, bɛn nyooi fo, bɛn pooi fo, bɛn lala. Mubarak ba a nyɛ ti ʒi ŋɔ ʒi shɛli ti ni ʒini ŋɔ yaa hmm? Pa ti piligu bala ka ti ʒini li A ni karili sirika yili ŋɔ ka ti shɛli maa, di mi niŋ ma nyaɣisim. M pun yɛla li n-labi yɛla li. Sirika nyɛla a paɣa zuɣu. Sirika ni gbubi ma gbubiri shɛli yili ŋɔ, hal a bi gbubi ma lala. M ba, a yɛlila ŋuna a bi niŋ adachi. Nir kpuɣirila paɣa yaa ka o kula, ka kula a ba ni a ma n-kul a tizɔhi ni a biɛlinim ban be yili maa ni. Sili ka kulila man ŋɔ gba zaa m-pahi ka ti be yili ŋɔ maa. Sili ka ni yi yili ŋɔ hal ni ni zuŋɔ n naŋgban bi di bindirigu. Mba. Ee, o, a, a ba yɛn ŋmaagi m bindirigu biɛla ŋ-ŋɔ ka o ŋmaari li. Sili ka yɛn ŋmaari li viɛnyɛla. Ka niŋdi kom maa n-ti ma ka n nyura. Ni zuɣu yɛn suhi a mi, n yi kpi, nyin mi nyini n-ku ma. Domi n ka paai sili ka kulim na yiŋɔ, m bi lahi yɛn di, m bi lahi yɛn nyu, n din beni m-bala. M ba ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli maa, di pala n karo mi ni o di zaŋ bali ha. To amaa o ni be yili ŋɔ be galagala shɛm ŋɔ maa, n na yɛl o mi o kulimi yiŋa, o ni niŋ hankali ni chɛ ka o labina. Amaa pa ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, o yi labina pumpɔŋɔ din ŋuna, o ni na kul be biɛhi shɛli maa, din ni ka o yɛn be. M ba, di zuɣu pahi suɣili, o yi be yiŋ maa ni yaa, o yi niŋ hankali ni chɛ ka o labina. Di pala n kar o mi ni o di zaŋ bali ha. M ba, naanzu a ni niŋdi shɛm ŋɔ maa, di. Labina ŋuna, nyin ku yaa ma noli yɛli ma yaa ni n cham ti kpi, ka n kpe duu, man ku boola n dii di ti zaa ka kana ti yɛra ŋɔ maa. Zili ka yi ni labina, nyin mali shili ma zuŋ a asibiri bee ka a lahiri a tana a talaata dali yi niŋ daba ata. N ni mali shɛli m-bala. Di yɛrila, Zili ka biɛhigu dundɔŋ ŋɔ ni, a mi ni o be galagala. O ku zaŋ A ti lee o zaŋ ka jiri bi karila shɛli. zaabia ka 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 ti zili ka Mba, ma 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 ka n a bɔri ka shɛli nyamiya, m bɔri ni naŋgbanyini be bɛ niriba ayi maa sunsuuni. Ka ma yaa bɛ bɛ na niŋla naŋgbanyini maa, o yɛn be o yiŋa ha ka naŋgbanyini maa ni. To a mi ni n karo ka ti shɛli maa naŋgbanyini lan ka n su bia ŋɔ ni. A man bi ya yɛn nyini, yɛn bɔri ni naŋgbanyini be ŋun Radiya mini Sidika sunsuuni. Di yɛn chɛ ka suhudoo be dundɔŋ ŋɔ ni. N ni chɛ ka o kuli ma, o yi niŋ hankali, o baŋ ni kaman n wo ka n ni yɛl o yɛtɔɣ shɛli maa, m-pa shɛli o ʒini yiŋ daba ayi, o ni tɛhi baŋ ni kaman n ni yɛl o yɛtɔɣ shɛli maa, nimmaa ka n yɛl o maa. Di so o yi labina yiŋ ŋɔ, o min o biɛhigu bi pa niŋ naŋgbanyini be dundɔŋ ŋɔ ni. Di zuɣu pahi zuɣu ni di nyɛ bindirigu yaa ni chɛ ka Radia o taɣi a ŋmani maa bindirigu ŋɔ o niŋ li pam. A ni bɔri shɛli kam zaa ni yɛl o, a ni ku bɔri li shɛm n yɛlimi o niŋ li a taai. M bi bɔri Radia bindirigu. Shɛli ka bindirigu ka m bɔra. Di yi pa shiri ka din nyin chɛla n niŋ yɛda. To amaa a talaata dali bɛn lɔɣi bɔɣili. A ku yɛlimi ni a wumya ka m mi ni a wumya. N dɔri naa maa. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah. Marhaba. M paɣa ka di bɛ la yɛn bɛ la Salatu Nabi Karim. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yɛmana ne so a nyɛmi sirika maa ka yɛla yina ata. Yɛmani ninkura n-tim ma ni n zaŋ o kulisi na. O kana yiŋ ti yɛli binshɛɣu din paagi o. Ka ninkura maa mi yɛli ni ban mi o la yili ŋɔ, ban daa kuli tira bɛ tim maa, di zuɣu ŋun ka dooshee yili maa ni ka yihi ma n-zaŋ ni n zaŋ o kulisi na nti gbaagi a gbali ni ka a lihi ti Duuma Naawuni ka chɛ m-paŋ. Bafa, man bi gbubi silika taali. Allahu akbar. Man min o ka yɛtɔɣ shɛli. To, maa mi biɛhigu din ni be shɛm maa, ninsal ŋun ŋuna tamdi n-nyɛ o. Ninsal mi yi ti tam, di tu ni bɛ teei o. Teebu maa mi bela payapaya. So beni a yi yɛl o yim o bee n-wum. Shee a yɛli la n-yi ka o naan wum. So mi shee a yɛli paagi buta bee bunahi ka o naan wum. Naa mi yi zaŋ palima n-doli bini bee n-saɣisi nira ka o bi gbaari li, naa zaŋdila kinkansi. Ba yila n-karim, ka ba gba karim. Ni a yi wumsi o bia na n-doli o ni o puhi jɛma ka o bi puhira, ni a doli o mi balimbalim. O yi ti bi n saɣiri deeri a nɛma ni ka a zaŋ Kinkansi biɛla. Kinkansi biɛla. To di kinkansi ka n daa niŋ maa. Di pala m mini o yɛtɔɣ shɛli bela man bi gbubi o taali. O ni kpɛna yiŋa o kpɛmina ti kpaagi Radia n-yɛli o biɛli. Ka nya saha shɛli kam zaa naŋgbankpeeni n-nyɛli o mini o sunsuuni. Dinzuɣu a ni kana ti yɛri ma bee a ni timdi sandaani shɛli ŋɔ, man ŋuna, man bi gbubi o taali. Man pun boli man daa pun yɛl o, yo o kuli ma, yo o yi niŋ hankali n-labina. To mi dihi tabili ni o ni daa paana yiŋ maa, ninkura maa daa zaŋ ba n-zaŋ saɣisi o ti o. To amaa man ni yɛn yɛli shɛli nyɛmi, o mini o biɛla mali naŋgbankpeeni maa. O mini o sunsuuni ka lala yɛtɔɣa bihi maa be. Dinzuɣu shee ŋun ka yi tim sandaani maa, zaŋ o yiko ti tim sandaani maa ni. Ŋun yi deei sandaani maa na, tɔ, yɛlli kam zaa din naai maa. Ka ŋɔ mi ti kanna ka lan ʒiri m-paai na. Yɛlimaŋli maa, a bɔhigu maa viɛla. Din chɛ ka ti ʒiri o na maa, m bɔri ni o yi kana, sandaani maa ni deegi o ni leei shɛhira la. Ai, di ka yɛtɔɣa shɛli, insha Allah. Dinzuɣu ku deei nyamiya Rabia ka chɛ ma ŋun bala maa mini o ka yɛtɔɣa shɛli. Paɣa deei, naa paɣa tɔɣu, hali o daa bi su. O be sani, o be. Eh, o kpɛra, yi mi o ʒiri dɔɣi. Dɔŋ ŋɔ na ŋmaligi. Eh, o ʒi flowers maa puuni. Tɔ, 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 dɔŋ di ka taali. Naa paɣa deei. Amen. Masha Allah, masha Allah. Amin, amin, amin. To, na de so walijira. Yɛlimaŋli tin kana ŋɔ maa sandaani timbu ka ti kana maa. Yɛlimaŋli ti mi pun kpe a ni go sani ka o yɛli ti ni ŋun ka yɛtɔɣ shɛli, yɛtɔɣa maa zaa bela a sani. Nyin ni ku saɣi sandaani maa deemi maa, di zuɣu ka ti yina ni nti gbaagi a gbali ni ka a lihi n Duuma Naawuni ka chɛ m-paŋ a tuzo maa. Ŋun maŋmaŋ dihi tabili ni o tum sariga. Ee, Sirika. Ŋuni yaa ni ti zɔri ŋɔ? Ŋun maŋmaŋ ni bi tooi yɛli gba, amaa man ŋun ʒiya ŋɔ, man mi ni a gariti, a gar o binshɛɣukam, Naawuni tibig a, ka zaŋ suɣilo ti a. Di zuɣu ka n zaŋ o kana ni n ti tim sandaani maa. Di zuɣu ka n Duuma Naawuni maŋmaŋ yɛli ni inna Allaha ma'a sabirin, ni o bemi ni suɣilonima. Nyin dee ni ti suɣilo ŋ-ŋɔ chiyaama dali a ti yɛn ʒimi baɣi Naawuni arshi kuɣu. Di zuɣu chɛli binshɛɣukam ka lihi ti Duuma Naawuni ka chɛ m-paŋ a tuzo maa. Sirika. Ti mi sandaani maa biɛli. Ai, yiɣisima! Sarati m-be n sɔŋ ka a chɛ n-dɛli ma taali pam, o daa bi niŋ ka niŋ li. Sirika, nɛma nini. Naan deei suhigu. Yɛlimaŋli saɣisigu maa kpe o. A ni yɛli a ni saɣis o shɛm maa, o gbaaya, o ku lahi saɣi tum m-birigi. Naan ku chɛliya naŋgban yini. Naan kum sheetɔɣa ni. Dinzuɣu Sirika a wumya bo, a biɛli m-bala. Di pala bɛn dɔɣi a mini so ka a yɛn yɛli ni a kpe, amaa ŋun ku daŋ a doo yili, a biɛli m-bala. Suɣilo, Walijira, yɛlimaŋli, tinim maŋmaŋ mi ni a gariti. A ni gariti maa zuɣu ka ti ŋmɛli gba tiŋa n-timdi sandaani niŋda maa. Ŋun maŋmaŋ mi ni o bi paag a. Di zuɣu binshɛɣukam nyɛla suɣilo. Nyin zaŋ suɣilo n-gbib o, ka bindirigu ko zuɣu ka puli mi beni. Di zuɣu zom Naawuni ka deei sandaani ŋɔ. Sirika. Di zuɣu walijira din ku dim suɣulo ka lihi Naawuni ka chɛ sirika a wumya o di pala ŋun dɔɣi kpɛma n-nyɛ a biɛli ŋun daŋ a doo yili ŋuna a biɛli m-bala di zuɣu a ʒiya dim suɣulo a mi ti sandaani maa a deeya. Kpalim maa ka o zuɣu n ku tooi deei n deei. A yi maa din so ʒini maa nyaanga din so ʒini. N zaŋ bindirigu zali. Zirika. M bɔri ni m baŋ sa ka a baŋ yaa ni mani m pala a ni tooi niŋ so yiriyiri. Ni n daa lihiri ni ninvuɣ maŋ so n-nya a ka zaŋ kpalinzuyanim gbina, a ti pala ninvuɣ maŋli maa. Dinzuɣu m pala ninvuɣ so ŋun lahi di a bindirigu zuŋɔ kul mali bɔra. A ni ku zaŋ a naŋgbani chaŋ ti vili zaa bia? Aai, man mini a naala taba maa, man bi dila bindirigu hal ka a ti naan kuna yiŋ. Man ni di bindir shɛli kparim puuni ŋɔ ka ʒiya ŋɔ, n yɛla dabiɛm ni gbaag a. Di zuɣu man bi bɔri a bindirigu zuŋɔ, m bi bɔri a bindirigu biɛɣu. Di yi pirila nyim bindirigu zuŋɔ ni kpe ku. Ehe, man daa mila ninvuɣ maŋli nya, to a mi ni pa zaŋ a kpalim zuya chaŋ ti goo ŋɔ maa? Aai, naa man laafia, faata laafia, bɔɣa n-yiri a bindirigu. Maa zaa bɛn nyɛ ninvuɣ maŋli yoo, o chaŋ ka a mi ni m bi lahi yɛn di a bindirigu. Bɔhi so kpuɣi a bindirigu chama. Jɛma! M ba, di Sidika n-zaŋ o fabila na ti sɔŋ ni o bi mi o ni tum a taali shɛli yili ŋɔ ni, ka di nyɛla saha shɛli kam zaa ha a yihir o la hali. O yi duɣi bindirigu ti a, a ku di. Ti ku kana ti zaŋla a fabila maa sɔŋ ma ni hal gba o yi mali shili yirina ka a yi nya o turi ŋɔ n-kuli nyɛla ka a turi o. Ni o mi ni a ni kpɛri a ni kana yili ŋɔ ha ni zuŋɔ, o bi mi o ni tum a taali shɛli. O kana ti paai ma ni n tim sandaani n-niŋ a. O yi tum a taali shɛlikam zaa ha ni ka a chɛli o ka kpuɣ o ka a bi dɔɣi o kaman a ni kul dɔɣi ma shɛm maa ni ka a kul kpuɣ o ka a bi dɔɣi o. Mubarak, a nyɛ ni yɛla shɛm yaa, ni ʒiya ŋɔ ni kum luɣ shɛli polo m-miri gari n ni yi luɣ shɛli polo maa. N ni yɛli shɛm ŋɔ maa wuhirimi kaman dee m miri galli gari yɛlli kam. Di zuɣu n ku nya yɛlimaŋli ka n gba ʒiri. A nya a kpuɣi shihi n-niŋ a nɛma ni ka yɛn ni zɔhi m-bala bee ti dima, nyin maŋmaŋ lahi yɛn ni shihi ba pa zɔhi. A paɣa maa shii bala pa zooi bala, o vundimi ka lahi dimda. Zaa biya o pala ninvuɣ maŋli. Di zuɣu n ku tooi mi dimbɔŋɔ maa zaaha ka yɛli ni m bia n-nyɛ o kamani m bia ni nyɛ a shɛm. Ba, ka o ni yɛn niŋ tim sandaa maa, lihi maa ku dɔɣi ma shɛm maa, ti niŋ gba ni tooi yi sambani ni nti tum so yili shɛli ninkurigu gala. Ka Lihimi suhu chaŋ pam. ŋun kuli be yili ŋɔ n-ku mirisi ma ka mirisi ka n dim la, ka n ti yɛla ka a chɛ ti zaŋdi o tuzo maa na ti pa o zuɣu ka o lahi doli tiŋa. Bia maa ni daa gbubi ma shɛm zaa ha, o bi lahi gbubi ma lala. O ni zaŋ o naŋgbani na waya, bɛ kpalim niŋdi ma la yiliyili. A buni ka m bɔri ni n gu n-zali, a ŋɔ buni ka yɛn gu n-zali. O ni faai binshɛɣu kam, a ku lihi o chandi n-lihi o lihigu o nindoo, a ni baŋ ni ka din tu ni ninsal mali paɣ so ka a mali maa. Dagbamba n-yɛli ni ninkurugu ni ʒini tiŋ ka nya binshɛɣu, nyin bee a du daani kuri waɣinli, a ku nya li. Di zuɣu ma ni mali shɛli ni n zaŋ ti a nyɛla, sandaani maa yɛn deegi bɔmpaɣa na ti pahi bɛ niriba ayi maa zuɣu. Bɛ lan bo paɣa? M mi ni Naawuni bi mɔŋ a. Hal a ni ʒiya ŋɔ ka a yi bɔri ni a bo paɣiba ata, a ni tooi bo. Dahin yinga ka a ku yɛn yo paɣaba ata daa sarachi n-lahi ŋmaligi niŋ ba amiliya dindali, a ni tooi niŋ li. Di ti ku be ka a yɛn zaŋ a zaɣ yiŋga la ti pahi ka bɛ niŋ bibata. Dindɔŋɔ maa, n ni yɛn bɔri paɣaba maa na ti niŋdi dindɔŋɔ, ti ti ku mali suhudoo. Yili jɛmli ŋɔ zaa ka di ku yɛn nyɛla ti niriba ashɛm ŋɔ kɔŋko yɛn be yili ŋɔ. M ba ka ti beni ka mali suhudoo, di bi so ni ti niŋ kaaba na ti ni ka biɛɣu kam dindɔŋɔ ti yɛn nyɛ vuri saha shɛli kam. Ŋun lee yɛn a yɛn bo sɔŋ a yi kana a yi yi bɛ mali suhudoo, tɔ chɛla ma ni nyɛ bimaŋli taa ka nyin gba yi o gba ka o nyɛla ŋun yɛn be viɛnyɛla. Ba ka di zuɣu ka n yina, n yina n-ti timdi sandaan. Radia yɛn ni n tim sandaan. N ka m mi gba yɛla yaa yi sandaan maa yɛn di shee a bola paɣaba na n-ti pahi bɛ niriba ayi maa zuɣu. Man gba ni mali shɛli m-bala ka sandaan maa Ba di nyɛla bɛ ni gbubi a shɛm maa bɛ ni ni tooi saɣisi ba, ni tooi boli ba ʒini n-saɣisi ba ka bɛ mali gbaagi a viɛnyɛla. Amaa paɣa bɔbu ŋɔ maa di maa. Wai, pa ni zaa beni zaŋ o maŋ na ti naŋgbani na ti naagi di sirika maa. Sirika ni pa pahi o zuɣu pahiri shɛli ŋɔ maa, wai, bɛ ŋmaai yaɣili tim mi na yili ŋɔ. Ɛhɛn, bɛ ŋmaai yaɣili tim mi na. Ba tuna ku deei n sandaani ŋɔ ka chɛ a ni ti ba fitina shɛli ŋɔ maa. Sandaani maa deebu yaa, n ku lahi ʒi bindirigu maa, man pun yɛla, n ku nyu o kom dahin shɛli kani, a mi bɔri ni di zaa ha chɛ, n shia ku bɔla paɣa na tim. Man ni mali shɛli m-bala. Ban ku puhi wula yɛ ka a zali mi? N ni ku zali a shɛm m-bala. Ti zuɣusuŋ shɛli ti ni deei ti ni nya ŋɔ maa di tumi ti paɣi Naawuni pam. Domin zuɣusuŋ buyi m-bala. Ti ni daa kul laɣim salo maa amiliya maa niŋbu na hal ka di ti naai ka so ŋun kpi napɔŋ maa zuɣusuŋ m-bala. Din pahira, Ti yili ŋɔ maa, ti daŋ ŋɔ maa puuni di boli yi be ti pam. M puɣi mi ni neesi patari mini sabilim noli yi kuli deei luɣili kam. M puɣi ŋɔ aa kala pa kpɛna, di zuɣu haske gba be ti daŋ ŋɔ ni. N ni yɛli shɛm maa ka yi bɛri soya Ŋun bun kuma. Ba, n a bo ti na na ti tɔɣi ka na yɛli ka chɛ o ma yaali mi. Superior mini o soja mini shɛba ban wuhiri ni amiliya niŋ ŋɔ maa paɣaba kpaŋ ŋuna bɛ ka di zaa maa zuɣusuŋ nim maa m-bala. Tɔ! Ni mali shɛli ni n zaŋ tin ya Yili ŋɔ yirandoo nyɛla bi palli bala o na ʒi doo o bi kuna yili ŋɔ kamani shɛba ban daa kuna yili ŋɔ shɛm domin shɛba ni daa kuli kuna n-ne biɛɣu ka ti baɣisi na ti lihi bɛ ʒi maa zuɣu di daa kuli bela kasi. Ʒim daa bi dɔni, amaa ŋ-ŋɔ maa m mi ni o yi kpe n-yina ʒim ni dɔni ni di wuhiri ni paɣa kpalim maa. Di zuɣu ti yɛn bola guli n-chaŋ ti puhi o yiŋnima ka di wuhi ni o paya. Ka walijira ni ʒiya ŋɔ, walijira ŋuna ninkurili m-pun baŋ ŋun pun bi lahi kpɛri puuni gba. M baa bɔhila a bia ka o yaa ni o chɛ ka o. A na kpɛra? Ma yɛn yɛli ti nyini ni di niŋ zaɣ kurili ka a ti zɔhi ba yi bɛ maa, a ni chani ti ba. A nya o ni neen ʒiya ŋɔ ka O neen ʒiya ka so ŋun kpimi ʒiya. Nyin mi gba zaa ŋun bɔŋɔ maa, nyin ŋuna a pun mali dagɔra pam ka daa ti naan kuli deei a yida ŋɔ. M paɣa n-yili yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Chɛli ma ka n kpɛri ni ninkurilim di zaŋ bina na ti gari ma. Di zuɣu a ni daa kuna ka wayira daa niŋ suhukpeeni ka chɛ doo maa daa shɛm maa, lala ka di tu ni niŋ suhukpeeni ka chɛ doo maa ti yi ti zo ka o kpe kaman chira ayi. Chira ayi. Bibili n-lala. Amaa di ŋɔya ŋɔ laa ʒini ŋɔ maa di ŋuna ninkurigu yi beni ka bi mi din nyɛ shɛm afa nim ʒi n-deri laa ʒini. Afa ŋuni nyin mi li gari ma. Sirika n ni ka a zaŋ gbaɣi ti shɛm maa ŋɔ maa maa di nyɛ doo ŋɔ maa zaa ha ka n daa nyɛ ka di chɛ ka a bo paɣa pahi ŋɔ maa. M ba di saɣiya pam sɔri. A ni yɛli maa yaa, n wumya. A bi wum bra maa. yili ŋɔ gba hali bakɔi di daa bi chaŋ. N tɔɣa bɛni daa ka suɣuri ka di mi ni niŋ kɛ ni mali suɣuri maa di viɛla. A mi ni mali suɣuri m bɛ kala. N ka suɣuri wula. N ka na ku kɛ ti para zuɣu ka zaɣa koko maa ŋuni niŋ pua bɛ chɛ ni o dɔɣi. Dama buhi n-nyɛ ti ni. Ba paɣa so ka zaŋ ti ʒili yɛltɔɣa shɛŋa ŋɔ ka nyɛ ni tunaani. O m-ba ti laa ka a yɛli ba. M ba paɣa so ka n niŋ yili ŋɔ ninkurili maa, yili kur mi yɛn beni diri saɣim bee o. M ba, a ni yɛn yɛli ya, m ma ti tuna boli na n-kuna nti yɛli. Amaa m boli ba na nti filindi bambɔŋɔ maa tiri bambɔŋɔ maa, di di yɛn cham ka gaaba be bɛ sunsuuni. Mubarak ŋɔ fila n-nyɛ dini? A bini ŋɔ pa ban zaŋ bilisi bilisi hal ti neei zuŋɔ yuma ka ʒe m-bala maa, ka o dii kuna bɛ yino ku tooi chani ti o. To chɛ ka yɛli ti daa na beni ti zaŋ suɣilo. Ka di chira ayi, ka lahi suɣiri ka o yɛri ma. Ka yɛri mi bɛ chira ayi paara daba. O bɔrila. So mi ku lan yɛri o noli. Wa, n yɛri ŋɔ la bɔrigi ŋɔ. A bɔrigi ŋɔ. Maa di saha, a ni yɛli maa yaa, o wumya. Di nyɛ shɛli kam zaa niŋ na chɛ ka a kpaŋ di. N tɔri naa maa chira. Hey! Hey! A ni saɣim shɛm maa di bi niŋ wula. Ŋuni n-nyɛ naɣitɛligu maa? Duri n-nyɛ. Ʒiya kpe. Nya bala nyɛ gba jɔkunya. Ka a nyɛ kparili. Oi! A yɛm o daa be jɛntɔŋ kpara ka o daa ku ŋubi hal a bi yɛl o. M ba di saɣiya. A yɛm o kpara ŋubi o daa yaɣi. M ba di saɣiya. Zabi a yaa doli mam maa. A yaa doli mam maa. Zabi a yaa doli mam maa. N je lamba bɔɣa n bɔɣa ni ŋɔ ka n je na. Bɔɣa zaŋ na n ba. Maa je ti na yɛn je shɛm di lan baŋ je na. Naanzuo, a ni niŋdi shɛm ŋɔ maa, a mi ka filim ti na. Di tuna nyɛ bin gbaarigu zaa taba, amaa a ni niŋdi niŋsim shɛm ŋɔ, di chɛmi ka bɛ yi kpɛra. Bɛ mi nyɛ wumsibu. A tuma yi di zuɣu ka chɛ ni yi vihi m ma, a ni kpuɣi ba a chɛ ni a ti di doli ka kari a fa yɛma n ti vi. A ni yɛli shɛm maa ni leei di zuɣu di saha. Nyɛli ni yɛ yɛra ka a wum a yɛn zaɣi bi sɔŋ a gbaagi a ni tam ba ŋɔ yɛla ma ni kuli lihi o mini o dee ŋɔ nyaɣisiri. Daa dee yuŋ maa zaŋ kana zuŋɔ a nyɛri ni yɛltɔɣa shɛŋa yaari bɛ ni. Ba yɛn saɣi a na. O bi nyaɣisa. Yɛn saɣi yɛn ba. Bɛ a bi miri a lɛbi ŋɔ shɛm. M ba a bi chɛ. Ka yɛligu maa di nyɛla hali a chaŋ o bee o puli so gba ka a biri o nyaaŋa nyɛ ku lan bɔhi yɛligu ŋɔ yɛla. Sɔabira, ma ti yɛra doo ti ti yili ŋɔ biɛhigu di bi viɛnyɛla zaŋ ti a yuli bɔri a yɛli pam n bi bɔri ni n damda yuli ŋɔ ka yi ni a ni paai na yili ŋɔ maa ti yili ŋɔ maa di biɛhigu be a viɛnyɛla bi bɛ n paai n suhu gbaaga pam n bi bɔri ni n damda A ni din beni yaa a yi yɛn niŋ shɛm ka a mana da yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ puuni dolila man ni zali shɛli domi n yidana maa man bia bala ni zo yi yɛn naa niŋ kam ni ŋɔ yi ni ti yɛli n yaa miri shɛli ka a bi niŋ domi bɛn ni zaŋla ti pa shɛb zuɣu ŋɔ maa pa daadama bala bɛ bi bɔri a din viɛla hal biɛlabiɛla. Dahin shɛli ti ni tooi kana yi nti puhi bɛ niriba ayi maa, bɛ laɣimmi chaŋ ti bo bingani ti yili ŋɔ sambani ŋɔ ni bɛ suhi suhigu ka a bi kuna ka n gbahi ba. N ni nyɛ ninkurigu maa ka n gba yiɣisi zani. Di tɛha ni ku duli n-ʒi n-kpam bɛ tooni ka bɛ ŋɔ ma suhuri ka n kul suhiri li n-suhira n-suhira miliɔn ni gba ni tuli ni kɔbishini ni pihinu. Ka di nyɛla lala kɔbishini ni pihinu ŋɔ maa gba man boogan maa di yɛn nyɛla miliɔn gba ni tuli ni kɔbishinu. Di zuɣu di niŋ ka tari ka di nyɛla a yɛn yomi n deei ni a yuhi o n nyɛ ku yom. A n ba bɛ n ku yɛn taam man ku tooi yɔɣi. Duŋa di viɛla ka chɛ a yɛn yɔŋ ŋɔ n na yɛn daa chɛ do Naawuni ŋun be sokam. A n yi ku yɔɣi yɛn taam. A ni daa yɛn kuna ha ka bɛ zaaha je so. N zaɣisi bindira dibu, ka n zaɣisi ni n kpe bɛ yidana sani, ka di ŋmari ʒiri para ni di beri ka a bela ŋ-ŋɔ ka be ŋ-ŋɔ ka be ŋ-ŋɔ ka be ŋ-ŋɔ. M ba maa naan nya. A ni viɛli gari ma, a ni viɛli ma, a yi wolijira sani maa. Wɔshɛku ŋun pahi maa mi sunsuuni maa, o nyihirimi. A bi nya wɔjira maa ni nɔri shɛm? O nɔbu ni ka a ku yɛn baŋ ni o shiri nyihirimi. O ku nɔri kibikib. A bi nya o ni chani shɛm? A gba mi m-bi ba. M ba, m ba di niŋ maa a ni boli ma ka n chani bɛ ʒi. N na bi kana naai. Ai! Man di ni nyɛ yɛtɔɣa ni ŋɔ zuɣu n naan ku ma. Man naan ya m-bo suhisi so ka a dee di di chaŋ ha. Zaɣ bilisili maa yaa o ku pɔhi n ni saɣi. To m bala maa kpɛm sani maa ŋun ti ku ya ni a deei bindirigu di nyin mira baatiri kom bɛra. N ni ku nyuri o baatiri kom o ni niŋ ka n ku nyu o ni niŋ ka n ku nyu n ku nyuli paai pinaayi. M ba baatiri kom ka a ku nyuli? O doo maa mali nyɛvuli o pam ka bi kpi amaa o nini kuuya o. O ku yɛli yaa yimina ka ti kpe suuna ŋɔ ni nyini yi paɣaba ni niŋ shɛm ka kpiri ka kpiri ŋun bala maa yi ku yɛla di kpɛri binyɛra ni. Ayi m ba, chaɣisi ʒiya. Man daa mi la zaɣ bili sani maa ŋun sunsuuni la ŋun nyɛ ninvuɣ maŋ ka o ti zaŋ o naŋgbani chaŋ ti naai ŋun bala maa. Di zuɣu bɛ ni tɔha. M ba, chaɣisi ʒiya. Bɛ gangani maa nim maa bɛ yi ti ku niŋdi li ka n kpuɣi foon n niŋ one phone call ka bɛ paana yuuni bɛ yɛn maami. Chaɣisi ʒiya m ba, bɛ yi ti kpɛna a ni nya tɔ so n kpɛma. Ka a ni yɛli? Ɛɛn ni m bi zaŋ baaji na n kpe nti kpuɣi m baaji m bi zaŋ. M ba, a ni leei so. Ka a bi niŋ bindirigu bee? N niŋya di zali duu. Ni kpa maa nyini ba maa zuɣu yaa. Oh, ba bɛn diya m ba ka maa zina. To m ba, a ni leei so. Ami. N chaya. Nyɛ ku nyɛ paɣa yuli yaa. To m ba, n paɣaya. To. Naa sabila. Gba gba ti niŋ tuliɣu. N mi jaato ŋuna wɔn tula ma dee supiira yɛla ŋɔ maa jaato tali maa bahi pahi. A gara bɛ o. Amarabu. A ko kuna. Ba. Ko ai ba. Zagbam ne da man biyu bushe. Ba ni ma ko gwara gwara. To chɛla ti yiŋ du sɔrɔ a biɛni yaa. Ŋun ni kpaai ʒi shɛli gbubi a na. Eh, a ma la Ni kura kɔli suuga Eh, ni mɔri ni kurigili. Ala ka namda pata. Ya ti yiŋ du sɔrɔ a biɛni yaa. Ŋun n waɣa ŋun n bari o mi kori o daa chihiri kɔbisi ni. Bee tusa. O gba niŋ a baaji nyim. O kɔli Shɛla nyim hali grade ayi duo n duli o mini baaji ba. N baba do sɔrɔ a bɛ ti yiŋa ima a mini o waɣalim a mini o barim pɛpɛpɛ. A ni kuli deeri baaji nim ŋɔ shɛm o daa ka o daa o yi gba niŋ a baaji nyim a kuli nyɛ kɔbisi ni ti o ka o niŋ a baaji nyim shee nyim daadali. Hali grade ayi duo n ŋmaala buɣa maa mini baaji maa labisi.